Sirisitini Musamung Rizabmung Rognotiyei Khumulwngobo Palaikha Kokborok Shal Kokborok Shal Goshiwi Naharmani Shal 1979 Bishini 19 January wa Kokborok Shalno Hapang by Goshiwi Naharjakmani O Shalno Riksawi Bishi Burum Khumulung Amseyobo Palaijago Kokborok Shal Abono Riksawi TTAADC Hapangni Luajimung by Kokti Shalo Kokborok Shal Palaikha Hohom Dodo Naitotok ni Bishingti Rung Nokni Rung Swrangchati Rokno Tuyei Reli Palaikha O Shalo Gaza Kormo Regnai Risa Country Wi Naitotok Te Jingsa Klayei Lamawo Himbotok Himlaikha Rung Swrangchati Rok Kokborok Shal Eba Mani Kogno Goshiwi Naharjakmani Shalno Riksawi Belaino Khatong Laijak Rung Swrangchati Rok no Khobui Luajinai Mothani Adongrok Kokborok Kogno Goshiwi Naharmani Shal Palaijakmani no Riksawi O Pandawo Phai Manjak Phaikya TTAADC ni Chairman Jagadish Dev Burma EM Suhel Dev Burma EM Robindra Dev Burma no Khobui EM Komal Koloi Suikurung Vikas Rai Dev Burma MDC Ganesh Dev Burma tei juta TTAADC ni Adongrok Abai Baksha Rung Nokni Rung Swrangchati Rokno Maniko Kokborok Kogno Tiyei Fuarnani Bagai Oreli Khalaikha tei buskango asai shongni bagibo oreli khlaimung jetike maniko kokborok kogno taibo sekangai telangai manthung hनै on nahar mungno tiyei o kokborok shal palaikha kokti shalo সাইমানো তিনি 47তম kokborok দিবস ইয়াবা চিনি kokborok চিনি ত্রিপুরা সরকার বাই দশি নাহারজাকমানি সাল ও সালন হহম দদমনি বিসিন্তই চিনি TTAADC হাপাংনি যত চিনি অরব এম সারসং তারপর চিনি সিও এডিশনাল সিও সং সহ 30 সং কাইসা কতরমা হিমবত হিমলাই দङ আমনি বাগै যত ত্রিপুরা হাসতেনি যত লোক রংনো খাবাই খুবাই খাই বেলাই কেন kokborok সালনি বাগै হামবাই Khulumka jotono Swarngkomor Joylakni Bakhaktui Filberi Chishini Kokborok Shalna Regi Tripura Hasteri Jotulukurongno Khakaham Te Hamjakmaya Paru Nini Kok, Ani Kok, Mani Kok, Kokborok Saibo Shatotok, Khnaibo Khnatotok Kokborok Kok O Hayung Ganangei Pirjak Tongkho Kokborok Shal Hambai